everyone, my name is Anastasia Nabila, student number 512. So today I'm going to make my interpretation final exam about consecutive interpretation. The video that I'm using is from Traveloka. Tahu nggak sih kalau hampir setiap hal yang kita lakuin itu pasti ninggalin jejak karbon. So do you know that everything that we do will have a carbon footprint? Halo, saya Atit, 33 tahun, mantan atlet yang selalu punya affair sama makanan, desain, dan traveling. Hello, so her name is Atit. She's 33 years old, ex-athlete that always have affair with food, design, and also traveling. Buat kegiatan sehari-hari itu aku ngantor di studi arsitektur, terus juga jadi digital creator, sama ngurus anak. Aku jadi seorang ibu juga. In her everyday life, she's in architecture studio and also being a digital creator and also a mom. Berkecimpung di bidang arsitektur ini kadang bikin aku lupa. Padahal tuh aku setiap harinya desain kebutuhan dan proyek-proyek klien, tapi aku malahan miss buat ngedesain diri aku sendiri. Being involved in architecture make her forget about herself. She's always trying to fill client needs, but she's always miss that to design for herself. Padahal aku yakin kebiasaan dan hal-hal kecil yang kita lakuin setiap harinya dan direpetisi setiap harinya justru itu yang ngebentuk kita. She's believed from habit and every small things that we do every day, that was it makes that was shape us. Jadi semenjak secara nggak sengaja nih kenalan sama modern minimalism tahun 2009. So she accidentally know about modern minimalism in 2009. Dan terus aku mulai baca-baca tentang conscious living, tentang minimalism, tentang sustainable, tentang mindfulness dan segala. So she's starting to read about conscious living, minimalism, and also sustainable, and also mindfulness and everything. Segala macam, aku mulai mencerna dan coba terapin beberapa nilai-nilainya ke keseharian aku. Tentunya cuma yang aplikatif aja, yang sesuai aja sih sebenarnya. So she's trying to observe and apply the values in her daily life, but obviously the applicative one that suits her better. Nah, aku nerapin itu bukan karena aku pengen jadi ikut, tapi simply karena itu max. She's doing that because she's not trying to be eco warrior, but simply because it makes sense. Nah, kali ini aku bareng sama teman hidup Traveloka mau bahas sedikit tentang jejak karbon. Tapi sebelumnya, kita cari tahu dulu sebenarnya karbon itu apa. So she's with teman hidup Traveloka trying to explain about carbon footprint, but before that we have to know what is carbon. Buat aku yang tertarik tapi juga awam sama hal-hal ini, buat mengerti konsep karbon itu agak nggak sederhana sih. So she's interested with this topic, but trying to get to know more about this topic is not that simple. So carbon is not like any other natural resources, but carbon is intangible and cannot be seen. Bumi itu punya jatah karbon untuk punya siklus seimbang. So Earth have carbon capacity to have a balance cycle. Nah, sebagai penduduk dunia, kita seharusnya bisa membayar jasa mitigasi perubahan iklim yang diberikan karbon dalam pohon dan biomasa lain. So as a civilian, we should be able to pay climate change mitigation services that give by trees and any other biomass. Gunanya adalah untuk memperpanjang siklus seimbang tersebut, atau dalam kalimat yang lebih mudah, supaya generasi-generasi setelah kita masih bisa menikmati sumber daya alam dengan kualitas yang baik. So in
easy word so that in the next generation they can still have natural resources with a good quality. Terkait isu jejak karbon tersebut, ada kok hal-hal kecil yang bisa kita lakuin di rumah. Contohnya, buat bijaksana sama sumber daya alam, kayak air contohnya. Kita bisa nampung air yang nggak terpakai, contohnya kayak air hujan, atau sisa cuci sayur. Nanti semua itu bisa kita pakai lagi buat menyiram tanaman, nyuci mobil, pokoknya ngelakuin hal-hal yang sebenarnya kita nggak butuh air bersih. So, in trying to reduce carbon footprints, we have to trying to reduce the use of water. We can like collect rainwater and also vegetable washing residue. It can be used to watering the plants, washing the cars, and any other things to do. There's nothing to do with the clean water. Bisa juga dengan membatasi waktu mandi dan nutup air keran kalau lagi nggak dipakai. And also trying to limit shower time and close the water faucet if you're not using it. Selanjutnya ngebatasin jadwal laundry di rumah. Aku di rumah sekitar seminggu 2 kali aja buat nyuci. Dan jangan lupa perhatiin juga pemilihan deterjennya. And trying to reduce laundry time. She's always do the laundry twice a week and also trying to choose the perfect detergent. Bisa pakai lerak atau deterjen yang lebih ramah lingkungan. You can use lerak or bleach or any other detergent that is more eco-friendly. Kenapa? Supaya kita nggak mencemari riol kota. Why? Because we're not trying to not contain the city right. Atau lebih milih ngejemur baju ketika lagi ada matahari dibanding pakai dryer buat alternatifnya. And also trying to dry the clothes in the sun other than in the dryer. Selain air, kita juga bisa lebih conscious tentang makanan apa aja sih yang kita konsum. Contohnya dengan membatasi konsumsi daging merah. Besides water, trying to be conscious about food, what we consume, such as limited the consume of red meat. Nah, kenapa? Karena produksi daging sapi itu ngelepasin lebih banyak karbon-karbon ke atmosfer dibanding daging ayam. Why? Because the production of beef is release more carbon to the atmosphere other than chicken meat. Nah, kalau masalah pergi-pergi nih, buat aku transportasi utama kita tuh adalah kaki. Jadi kalau masih bisa ditempuh pakai jalan kaki, atau misalnya naik sepeda, atau aku buat pakai inline gitu, aku biasanya kayak gitu. In her everyday life, she's trying to walking or maybe taking a bicycle to go, or maybe she can do the inline. Nah, kalau nggak bisa, baru mikirin buat alternatif pakai mode transportasi umum sebelum mikirin buat pakai mode transportasi pribadi. Or if she can do, she's trying to try another alternative, maybe trying buses other than her own car. Kenapa sih ini penting? Soalnya dengan kita jadi conscious traveler, kita tuh bisa ngebantu ngurangin jejak karbon yang dikeluarin. Why is this so important? Because as a conscious traveler, we can try to reduce carbon footprints that release to atmosphere. Tapi sebelum itu semua, tetap sih buat aku yang paling mendasar itu adalah stay informed dari sumber yang terpercaya. Other than everything that she know, she's trying to keep informed from the trusted sources. Jadi setelah kita cerna nih informasi dengan baik, selanjutnya kita bisa pakai hak suara kita buat terus menggaungkan isu ini ke dalam topik sehari-hari. So after she get this information, she can tell everybody about this topic into everyday life.
supaya bisa terjadi nih kesadaran komunal, termasuk buat support juga program-program yang punya intensi dan kontribusi baik sama lingkungan. So it can try to have other conscious to communal to support the program that has intention and contribution into the environment. Seperti teman hidup aku Traveloka dengan programnya Pahlawan Pohon. In Traveloka program Pahlawan Pohon, jadi, dalam memperingati Hari Bumi, Traveloka bersama WRI Indonesia melakukan kegiatan penanaman dan perawatan pohon mangrove di kawasan Pejarakan Bali. Gunanya untuk menyerap kembali jejak karbon melalui restorasi lahan. So in Traveloka program, they're trying to have, they're trying to plant mangrove in Pejarakan Bali to absorb the carbon footprint through that. Jadi sekarang aku dan teman hidup Traveloka mau ngajakin kamu jadi pahlawan pohon. Ini caranya simpel banget. Kamu bisa klik link yang ada di description box di bawah. So she's asked you to be three heroes by click link description in the box below. Setelah itu gabung di grup mission, lalu klik ikut tanam untuk menyelesaikan misinya. Oh iya, nanti ada sertifikat apresiasi. So after you join the group mission and then trying to click follow, and then trying to accomplish the mission, and then also there's a certificate appreciation too. Juga. Jadi yuk tanam sekarang. So let's plan now. Thank you so much for your attention. I'm sorry if I choose the bad translation. Thank you.